Atmaten s lejdud, deg yekker ṭṭrad d imenɣi, mi neqqen-d ɣef sin leqyud i ɣ-icudden ar zik-nni. Atmaten s lejdud, deg yekker ṭṭrad d imenɣi, mi neqqen-d ɣef sin leqyud i ɣ-icudden ar zik-nni. Win akken i iseḥḥer ṭṭmeɛ, yesderɣel-it dayenni, yenwa ad yečč ad yemneɛ, yettu ddunit d lfani. Win akken i iseḥḥer ṭṭmeɛ, yesderɣel-it dayenni, yenwa ad yečč ad yemneɛ, yettu ddunit d lfani. Ur yeǧǧi meẓẓi meqqer, yesneger-iten wakali. Asmi fell-as i tdewwer, iruḥ i uzur t-yewwi. Ur yeǧǧi meẓẓi meqqer, yesneger-iten wakali. Asmi fell-as i tdewwer, iruḥ i uzur t-yewwi. Atmaten s lejdud, i yekker ṭṭrad d imenɣi, mi neqqen ɣef sin leqyud i ɣ-icudden ar zik-nni. Tazemmurt lqeḍni, tenfeḍ-iyi-d ɣer lqaɛa, ufexxar teqḍni, rriɣ taclabt d ṣṣura. Tazemmurt lqeḍni, tenfeḍ-iyi-d ɣer lqaɛa, ufexxar teqḍni, rriɣ taclabt d ṣṣura. A ddunit teḥqreḍ-iyi, tceqqeḍ-iyi ad waliɣ lehna, d agujil terriḍ-iyi, tekkseḍ-iyi baba d yemma. A ddunit teḥqreḍ-iyi, tceqqeḍ-iyi ad waliɣ lehna, d agujil terriḍ-iyi, tekkseḍ-iyi baba d yemma. Atmaten s lejdud, i yekker ṭṭrad d imenɣi, mi neqqen ɣef sin leqyud i ɣ-icudden ar zik-nni. Kker kan a tameṭṭut, awi-d afenǧal n lqahwa. Yerbeḥ. Ha-tt-an lqahwa-ik. Ṣaḥit. Bezzaf-as kan d izman. Telli tawwurt akka. Anwa i ɣ-d-yernan ṣṣbeḥ zik? Rǧu ad tt-id-lliɣ. Uɣal s amkan-im. Nekk ad d-ilin tawwurt. Axir a Dda Lbacir. Axir a Tiziri, d acu i kem-id-yecqan akka, d lxir kan? D lxir kan. Tella Nna Ɛelǧiya? Tella, ih. Tura di leɛnaya-k ḥwaǧeɣ-tt. Yerbeḥ. Ṣaḥit. Ruḥ kan, acu i kem-teḥwaǧeɣ d tinna-nneɣ. Lxir Tiziri. Ṣbaḥ lxir. Acu i kem-id-yecqan akka ɣur-neɣ tura? D lxir kan. Maca Amina, sliɣ-d yiwen lexbar ṣṣbeḥ-agi. Ɛemma ẓer kan sani t-id-bduɣ. Acu n lexbar-agi a Ḥsayen Nafid? Mačči ma tessufɣeḍ-d ul-iw. Wallah ma ffreɣ-tt fell-am. Nniɣ-am, ilul weqcic ar d ameqqran akked Tninna. Ih, mačči ma nekk umi tcennef twenza-w. Yeɛṭi-kem ṣṣeḥḥa a yelli. Ruḥ di lehna. Allah yesselmek, qqim di lehna. Sel akk ɣef yemma-m. Ṣaḥit. Acu d akka n wejdid i yellan ass-a? Ur sɛiɣ d acu n wejdid yellan. Ad nettmeslay kan ɣef wayen yeɛnan lhemm n ddunit. Iyyah, kemmini tuɣal theddreḍ ɣef lehmum n ddunit. Aha kan ini-d acu akka yellan. Di leɛnaya-k, ma ur yi-tefkiḍ ara lehna. Nekkini aql-i d tamuḍint, mačči ad iyi-tenɣeḍ ma d lawan. Ad temmteḍ. Yiwet n lmut kan i yellan. Melmi d-terza, mreḥba yes. Ihi mi yiwet lmut i yellan, ay yerna uqcic ar meqqran-nwen. Amek? Yerna uqcic ar gma? Tsebbteḍ deg imeslayen-im, acu i d-teqqareḍ? Ssaɛt-agi, mazal sɛiɣ leɛqel. Nekk i m-iqqaren Lbacir, jmaɛ liman, ar d nekk ay imeḥḥun later-nsen yiwen yiwen. Lweɛda n Sidi Ṛebbi, a lmumnin, lweɛda n Sidi Ṛebbi. Ṣaḥḥit, yeɛṭik ṣṣeḥḥa ay argaz lɛali. Ncallah ad dument fell-ak, ncallah tili ad ttḥaraben fell-ak. Efk-iyi lefrak i leɛnaya-k ay argaz lɛali. Efk-aɣ lefrak. D kunwi i ɣ-icemten akarṭi-agi-nneɣ. Ad ɛawdeɣ ad k-id-afeɣ dagi akken ɣer lmut. Akker seg ur k-ttwaliɣ ara. Ur ttenkareɣ ara. Akker seg ur k-ttwaliɣ ara. D lefrak kan i k-d-ḍelbeɣ, mačči d ayla-k. U yernu ma yehwa-yas-id Sidi Ṛebbi, ayla-k ad yuɣal d ayla-w, mačči ala yis-k. Aql-i nniɣ-ak-in. D tagi d tikkelt taneggarut ara k-id-afeɣ dagi. A tameṭṭut, siwel-asen-d i warrac ad d-asen ḥwaǧat. Yerbeḥ, tura ad asen-d-ssiwleɣ. Lukan a tarwa, atan teḥwaǧ-iken baba-twen. Ula d kemm xas rwaḥ, teɛna-kem temsalt. Aql-iyi. Wanama, xas lxir. Jemɛeɣ-ken-id a tarwa ar da. Akken ad wen-d-hedreɣ ɣef yiwet n temsalt. Twalam ddunit tbeddel aṭas, aṭas. Ilaq bnadem ad iḥader iman-is sya d asawen. Ɛni di lgirra i nella maca nugad? Ur k-nniɣ ara mi di lgirra i nella. Ay imɣaren n taddart i d-sliɣ mi heddren ɣef tlisa n lejdud. Tura ma d iɣeblan n medden, xas ur ten-id-qqar ara, ini-aɣ-d kan widak-nneɣ. Ih, tesɛa lḥeqq. Lweqt-agi kul yiwen icɣeb deg yiman-is. Ihi ass-agi yewweḍ-d lweqt ad teẓrem ayen i wen-d-ǧǧan lejdud-nwen. D acu? A baba, d acu ɣ-d-ǧǧan? Smeḥset-iyi-d a tarwa. Ihi lejdud-nneɣ ǧǧan-aɣ 350 hektar n wakal, 15 n melyar d iṣurdiyen di lbanka, snat n livila i temdint, yakk d tmacinin i s-tkulfen s wigad-agi lecɣal-agi n sbiṭar, yakk d tmacinin-agi iberdan. D annect-agi i d-ǧǧan lejdud-nneɣ di lbanka. Ilaq ad nekkret ad nḥewwset fell-as. Wa neṭṭef imɣaren n taddart, axaṭer ɛemmen-wen ur d-yesɣim ara wayen lɛali. Ur ttqelliq a baba, asma ad imɣureɣ, ad d-aɣeɣ akk tilisa n lejdud. Susem, kečč mazal-k meẓẓiyeḍ. Oh, ay argaz! Umi tecceḍ akk annect-agi i warraw-ik? Mazal-iten meẓẓiyit. A wagi mačči d iɣeblan n ddunit a tameṭṭut. Ɣurwet. Ḥewwset ɣef lḥeqq-nwen. A lukan ad yeglu s terwiḥin-nwen. Nesɛa ayen ur sɛin medden. Imi nettwaḥqer. Aql-aɣ d imeɣban. Tiwaculin nniḍen akk wwḍent ɣer lmerɣub-nsent. Ḥala nekkni. Ur ttxemmim ara aṭas. D iɣeblan a tarwa i xedmeɣ fell-awen. Kkret ad tessirdem iqudam-nwen. Kker a Ḥanuc, ma d-tawiḍ xemsa n weɣrum. Atan uqrab-nni ad t-tawiḍ yid-k. Ma d nekk ad ɛeddiɣ ɣer yemɣaren n taddart, ilaq ad ten-id-ẓreɣ, ama ad aɣ-d-frun tamsalt. Lweɛda n Sidi Ṛebbi a lmumnin. Lweɛda n Sidi Ṛebbi a lmumnin. I leɛnaya-twen, d tabagiṭ n weɣrum kan ara awi. Ad d-uɣaleɣ. Yerbeḥ, ad k-ttarǧuɣ. Azul. Azul ay amecṭuḥ. Efk-d rrbeɛ n weɣrum, err-iyi-d lefrak. Acu ad txedmeḍ yis-sent? Ad s-d-fkeɣ i weltma. Ncallah seg ay yettḥaraben fell-ak. Neɛta, ṭṭef akka. Ata. Ṣaḥit. Bye bye, ṣaḥit. Ṣaḥit ay amecṭuḥ, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ncallah d tid ara yettḥaraben fell-ak. Ncallah d tidak i yettɣezzfen di leɛmer. Ncallah d tid ara d-yawin lehna d ṣṣeḥḥa ar ɣur-wen akken tellam. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Axir fell-awen a Si Lqaḍi. Wellah ar ɣur-wen ad teddu. A lxir kan a Meqqran. Kunwi d irgazen-nni n at zik, iferrun timsal anda akken yeḥbes wawal. Yak teẓram lejdud-nneɣ wwḍen leɛfu Rebbi. Siwa nekk akked gma i d-yeggran d warraw-iw. Ǧǧan-aneɣ-d lejdud-nneɣ 15 imelyaren di lbanka. Ǧǧan-aneɣ-d snat n les villas di temdint. Ǧǧan-aneɣ-d lluzin ixeddmen lecɣal-agi n sbiṭar. 350 hectares n wakal. Yakk d tmacinin-agi ixeddmen abrid. Tura qesdeɣ-ken-id s wudem n Sidi Rebbi ameɛzuz. A Saɛdi ma s-tenhum, uqbel ad timɣur taluft. D laẓ i yi-d-yewwin. Ma nettif ad s-tenhum kunwi wala ad rɣeɣ wiyiḍ. Kkes ugur a Meqqran. Ur tqelliq ara s timeslayin-ik. Wagi d lwaǧeb fell-aneɣ. Nekkni ad k-d-ifrun tamsalt-ik. S teɣzi n leɛmer-nwen, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Aql-aken ttṛaǧuɣ dagi, tzemrem ad tɛeddim ɣur-s, i d-tafem dagi. Ad isahel Rebbi. Nniɣ-am, iɛeṭṭel. Wissen d acu i t-yuɣen, Allah. Alac acu t-yuɣen, ad tafeḍ imugger-d arbaḍ deg imeddukal-is, yeqqim yid-sen. Wayi? Anɛam. Ay, mazal d-yuɣal Ḥanuc? Ɣer mazal. Oh. Ya. Iban akka d netta. A Ḥanuc a mmi, ayen akka tɛeṭṭleḍ? Ayen akka d aparu i d-tewwiḍ? Anwa akka k-yekksen ɛni yiwet? Ulac, mugreɣ-d yiwen yettmetara, fkiɣ-as lefrak. Rebbi ttḥareb fell-ak a mmi. I baba mazal ur d-yuɣal ara? Deg mi iruḥ ad d-iwali imɣaren n taddart, atan ur d-yuɣal ara. Déjà sekcmen-as lecɣal a mmi-agi. Ha dɣa bru-yaɣ i wawal. Ruḥ akkin. A yemma, lecɣal am wigi mačči d ayen ttsemmiḥen medden. Ilaq unadi fell-asen. Ḥawel, ḥawel, kečč s axxam. Ṣṣeḥ a mmi. Ɛeslama-nwen. Ɛeslama-nwen. Merḥba yes-wen. Ṣṣeḥ a Dda Lbacir. Ɛeslama-nwen. D acu i ken-id-yecqan s axxam-iw? Nusa-d ɣef temsalt n gma-k. Tamsalt n gma? D acu i yuɣen gma? Nusa-d ad ken-nefru s lxir. D kečč ara yefrun nekk d gma. Ruḥet ad tefrum timsal-nwen, umbeɛd ad tefrum nekk d gma. Berra! Xzu cciṭan a Dda Lbacir, ncallah. Ay qqareɣ berra! A Dda Lbacir, xzu cciṭan. Berra, berra, berra! Ɛeslama-nwen. Wellah tura i d-nuɣal. Tamsalt-nni yakk aɣ-d-issiged akk. Ur ɣ-d-iqeyyem ara akk. Yakk aɣ-d-iwali. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Ad d-ifk Rebbi ttawil lxir. S teɣzi n leɛmer-nwen, ad wen-ibarek Rebbi. Ukleɣ-as Rebbi. Dda Lbacir. Ad neggar ad s-nerr awal. Ncallah d lxir, ncallah. Oui. Mister, anda akka telliḍ? Aql-i deg ubrid ameqqran. Aql-i akked Stankuči. Ilaq ad tkecmeḍ, ḥwaǧeɣ-k. Yerbeḥ a ccix. D yiwet taluft akken tesɛam deg-s idrimen imeqqranen. Tura kem-awḍeɣ. Ayen teḥwaǧeḍ aql-aɣ da. Aya, ciao. Amenḍar acu ccɣel-agi akk txedmeḍ di tilifun? Ɣur-k ad tendemmeḍ. Ah, lhu kan d lecɣal-iw. Wagi d ayen i yi-yeɛnan nekk, ixḍa-kem kemmini. Tiṭ-im. D ayen i k-yeɛnan? I k-iniɣ ay argaz, efk-asen lḥeqq-nsen i warraw n gma-k. Tixer-ik-id ddeɛwessu n watmaten ṭwar. Yan ihwa-yak kan, akken yebɣu yili nina d aɣ-iwerrten. Iqerḥ-iyi uqerruy-iw, ah, barakat lehdur. Iqerḥ-ik uqerru-k? Ɣur-k kan ad tendemmeḍ deg wayed-agi d-tewwiḍ akka. A yemma, ffɣet-d, ffɣet-d, ata-ya baba. Acu akka yeḍran? Anda-y? Acu akka yeḍran ay argaz? Yak d lxir kan. Ibeddel wudem-ik. Ad nejmeɛ tawxa, mačči deg ara neḥku. Acu kan? Lḥa uxxam ad nejmeɛ. Aha, ini-aɣ-d d acu yellan. Aha, ḥku-yaɣ-d. Aha, ay argaz. Nɛawen a tarwa. Iwweḍ-d lweqt anda tɛassem iman-nwen mliḥ, mliḥ. Acuɣer? Ayɣer ad nɛass iman-nneɣ? Yella wacu yellan neɣ? Ad k-wwiɣ at taddart ɣer Lbacir. Ur sen-igi ula d udem, imeqqranen n taddart, lameɛna ca nneḥcamen deg-s. Ur ttsetḥa ara. Nɛawen a tarwa. Ad nettu lhemm ar d aɣ-ittu. Akka. A yelli, i tenniḍ ara ssneɣ yiwen? Ah, ssneɣ yiwen a baba. Yan asmana-nni iɛeddan i d-yenna nruḥ ad kem-id-xeḍbeɣ. Xas ini-as ad d-yeɛjel tikli, lḥal-agi ur tessefraḥ ara. Win s-d-uriɣ d yiwen d aṭas. Ula d nekkini tella tin ssneɣ. Azekka ncallah ad nemẓer. Ad nehḍer amek ara nexdem. Yah a tarwa, yessefraḥ-imi-d ma i d-teqqarem akkagi. Ameqqar ad d-iban ubrid-nwen. U yernu ad txemmem ddunit-nwen. Ncallah a yemma, ncallah. Ur ttqelliq ara a yemma. Ad nekk ssebba di meɣra ad d-ibin ubrid-iw. Anda tella tilisa n lejdud ad tt-id-rreɣ. Ncallah a yemma. Ahya ya maẓuẓ n yemma-s. Wigi d nitni, akka lyazen tawwurt. Yerbeḥ. Ṣbaḥ lxir. Kecmet, kecmet, seg ṣṣbeḥ ara ken-nettraǧu. Azul fell-awen. Azul, azul. Saɛa mister. Saɛa mister Kuči. Kemmel kan abrid-nnek, mini. Teẓram ɣef wacu wen-d-ceggɛeɣ, ur teẓrim ara. Ahya Dda Lbacir, lukan ẓriɣ acu aɣ-d-yewwin ar dagi. Wamma kan nxeddem kan ccɣel-nneɣ. Ur ttkessireɣ ara ameslay yid-wen. Tamsalt-agi, tesɛam deg-s 200 milyun i yiwen. D acu-tt temsalt-agi? D yiwet twacult deg xemsa yid-sen. Ilaq ad temḥum later-nsen. Anta-tt twacult-agi? D tawacult meqqren. Yerbeḥ, azekka di lehna ad k-id-yaweḍ lexbar yessefraḥ. Ad ttekleɣ fell-awen? Idrimen ur ɣellḍen ara. Tura wen-id-fkeɣ ayen ilaqen. Attan tɛemmer. Tɛemmer. Azekka d waya lexbar-agi yessefraḥen. Yerbeḥ. Ad yesɛed Rebbi. Ad neggar kan dagi ad nkemmel ɣef uḍar. Mačči am awal ad naɣ-d medden din. Ixir dagi bac ad nefhem tamsalt. Ah, nruḥ. A yemma, efk-iyi-d iṣurdiyen ad d-awiɣ aɣrum. Yerbeḥ. Awi-d, awi-d, awi-d yemma-hum. Ssensi iṣurdiyen. Ax. Ih, ur ntett ara. Ax a mmi, lameɛna ur ttɛeṭṭil ara, niɣ? Tura ad k-d-fkeɣ aḍellaɛ a mmi. A Ḥanuc, rǧu uqbel ad truḥeḍ ɣer umeddakel akk akken. Kemm a Nadia, xir tfukeḍ? Ah, kfiɣ. Lḥu ihi. Ihi, a yemma, ǧǧiɣ-ken di lehna. Slama. Ttḥadaret iman-nwen. Ǧǧiɣ-awen lehna. D acu teḥwaǧem? D acu yettarasem? D acu teḥwaǧem? Tamneḍ s lmektub neɣ ala? Umneɣ! Allô? Allô, Dda Lbacir. Nniɣ-ak dayen yekfa ccɣel-nneɣ. Lameɛna ḥaca baba-s d yemma-s i nufa. Siwa baba-tsen d yemma-tsen kan i yemmuten. I wiyaḍ? Debber aqerruy-ik! Yiwen yiwen ara yemmten, yiwen ur ttaǧǧa ara. Later-nsen akk nniɣ-ak-d ad yemḥu. Amcic deg uxxam ma yella, glu-d yes. Ur k-ttɛawadeɣ ara. Acu kem-yuɣen akka? Safi tgulleḍ mi tt-txedmeḍ. Nekk ayen d-nniɣ, ur ttuɣaleɣ ara deffir. D kečč ad iyi-yenɣen. Yemma, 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 yemma. Ṛwaḥ ar ad k-d-iniɣ. D acu ay d? Ay tɛawdeḍ s Ṛebbi. Ma mmuteɣ, ad tferqeḍ akk lemlak i tesɛiḍ. Ad sen-terreḍ lḥeqq-nsen i warraw n gma-k. Mmet ḥaca lmut. Kečč ad iyi-nɣen. A yemma. Acu i kem-yuɣen? Acu i kem-yuɣen? Acu i kem-yuɣen? A Rebbi! A Rebbi! A Rebbi! Aql-ak tettqeṣṣireḍ yid-i. A Rebbi! Aql-ak tettqeṣṣireḍ yid-i, a Rebbi! A Rebbi! لا إله إلا الله محمد رسول الله. Afna ya. Aha, wexxer-as. A Ḥanuc, ruḥ awi-d aɣrum, tuɣal direct s axxam, ani? Ana ad d-awiɣ aɣrum, ad d-uɣaleɣ. Ruḥ. Ma d awal. Tzemreḍ susmeḍ. Aya, acu akka? Azul a Nasima. Azul. Ça va? Anta akka tagi? Nadia, weltma. Ah, azul. Ɛeslama. Ça va? Ça va, kemmini? Ça va, naqla. Tamelḥant. Ẓriɣ d tamelḥant, ama nniḍ-iyi. Anda, la qqar-iyi akk d-icekker walbeɛḍ. Fikem ciṭuḥ, ẓriɣ. Tif-iyi aṭas. Ihi, ilaq ad nruḥ ad nɛeddi. Ih, d'accord. Acu ur ttɛeṭṭil ara? Ad nemsawel. Ih, ticki ma d-awḍeɣ ad nemlil dagi ad nessiwel. Aya, bye. Ok. Acu akka umkan-agi ɣur? Ǧǧan-aɣ seg umkan tura. Ihi, acu ara teḥkuḍ? A Muḥ, neɛya di leḥkayat. Tura ilaq ad nehḍer ɣef lmufid. Fehmeɣ-kem a Nasima. Tesmektaḍ-iyi-d lehdur i yi-d-yenna baba. Acu i k-d-yenna baba-k? Sslam ɛlikum, merḥba yes-wen. Azul, ɛeslama. Wali taqcict icabḥen. Wali keččini, nekk i k-id-iɛerḍen d kečč. Nekk ara ixellṣen. Nekkini ur sɛiɣ acu ččeɣ, awi-d kan sandwich frites da. Les frites, tesbehdleḍ-aneɣ. Demande lḥaǧa tayeḍ. Acu i demande? Demande pizza, du jus, les frites, taya. Awi-ɣ-d ihi yiwet la pizza, sin les jus. D'accord. Ṣaḥit. Acu i k-d-yenna baba-k? Yenna-yi-d kra n lehdur, qerḥen-iyi, ma ufiɣ-d belli yesɛa lḥeqq. Beṣṣeḥ tura meqqreɣ, ilaq ad sellkeɣ iman-iw, ilaq ad beddeɣ ara iman-iw. Aṭas n leḥwayeǧ i d-yenna. Ad k-d-iniɣ a Muḥ, yesɛa lḥeqq baba-k. Ṣṣeḥ yesɛa lḥeqq, lameɛna ugur ameqqran mačči d annect-agi a Nasima. Nekkini acu ttarǧuɣ? Ttarǧuɣ ad nefreq akal i ɣ-ǧǧan lejdud. Asmi ara nefreq, ncallah, ad bnuɣ xerṣum snat texxamin. Ad kem-id-awiɣ, u nethenna. Ṣṣeḥ i d-thedreḍ a Muḥ. Tferḥeḍ-iyi. Acḥal akka ttṛaǧuɣ i d-tiniḍ awal-agi. Ah ouais? Ur umineɣ akk i d-tiniḍ akka. Tura ttafeɣ kul ass ad tferḥeḍ. Ncallah. Tanemmirt. Bon appétit. Ṣaḥit. Kan sɣur-i tella a Nasima. S uzekka ad kem-awiɣ s axxam. Ncallah. Imi Allah ɣaleb. Ad d-ifk Rebbi ttawil. Ncallah. Ncallah. Aha tura čč pizza-agi i k-kumandiɣ. Kemm i iḥemmlen pizza. Hada les frites i yelhan. Nekk ur tetteɣ ara lecɣal-agi, tetteɣ kan, déjà berra ur tetteɣ ara. Les frites, tetteɣ kan les frites. Aya. Aya. Bon, jus-agi nekkini, tetteɣ ara s utiyo. Sɛiɣ-ak surprise ḥeqqa. Ihu. Acu d surprise-agi? Dqiqa-k. Arǧu, ur d-qqar ara diɣ d akadu. Ttemam kul ma nemlil iqs ukadu, neɣ amek? Yumba. Ttemam kul ma nemlil iqs ukadu. A Nasima. Ax tura ṭṭef akka. Amer d lebɣi kan d-ixedmen akadu, mačči d kemmini. Asmi ara tebduḍ lxedma, mačči ḥaca ikadu i yellan gar-aneɣ. Tanemmirt-im a Nasima. Ulac aɣilif. Lawan ad nɛeddi. Ihu, déjà. Ha! Rnu ciṭṭaḥ, mazal lḥal a Nasima. Si ṣṣbeḥ akk lliɣ tiɣimit, rnu ciṭṭaḥ. Nekkini si ṣṣbeḥ nnar ɣur-i, a Rebbi, neqqim 5 dqayeq nekk yid-m dagi. Kker. Ah, nernu kan ciṭṭaḥ. Kker i k-d-nniɣ. Bon, Tewwḍeḍ-d ula d kemm? Wwḍeɣ-d, acu d akka wagi? D akka ad dduɣ, kkes afus. Ah, mbeɛd ad twaliḍ, s axxam. Acu akka yeḍran? La ilaha illallah, Muḥemmed Rasulullah. Yan, yan, taddart. Acu d lɣaci-nni? Ah! Acu yeḍran deg uxxam-nni? Acu yeḍran? Ah! Acu yeḍran? Uɣalen-d sani iceggeɛ ɣer l'enquête? Aha. Ini-asen ad d-alin. Ekcem. Ḥaḍarat. Ɛeslama-nwen. Ḥaḍarat. Amek? Yella kra n wejdid i d-tufam neɣ ulac? Ulac a ḥaḍarat, nexdem akk lwajeb-nneɣ. Ihi teẓram, d kunwi ara skellfeɣ s l'enquête-agi alamma tekfa. U yerna tikkelt-agi ad truḥem civil, i wakken ad ten-id-teṭṭfem u ad tḥarbem ɣef iqerray-nwen. Yerbeḥ a ḥaḍarat, ad nexdem akk lmejhud-nneɣ. Ruḥet ad isahel Rebbi. Ṣaḥit a ḥaḍarat. Ṣaḥit a ḥaḍarat. Ad nekk. Anwa keččini? D dadda n Sliman a yelli. D wagi d axxam n Ḥanuc? D wagi. Acu k-id-yecqan? Rziɣ-d kan ɣer-wen i wakken i awen-ɛezzuɣ ɣef lmut imawlan-inu. A Muḥ! Muḥ, ṣubb-d, iyya. Waka? Azul a Dda Sliman. Mreḥba yes-k a Dda Sliman. Ɛeslama a Muḥ. Ɛeslama-k a Dda Sliman. Kcem, merḥba yes-k. Yeǧɛel Rebbi yeǧǧa-wen-d lbaraka akk imawlan-nwen. Kcem ad tesweḍ afenǧal. Ṣaḥit. Aya, merḥba yes-k. Ça va a Dda Sliman? Acu n ça va a Muḥ? Ruḥeɣ-d ad ken-ɛezzuɣ ɣef imawlan-nwen imi mmuten. Ad k-iǧazi Rebbi s lxir a Dda Sliman. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ruḥ ad d-yas baba-s d afenǧal lqahwa. Xaṭi, xaṭi a yelli, qqim kan. Wellah a Dda Sliman. Xaṭi. Yernu tuysin yesɛa uqcic-agi amecṭuḥ deg lkuca-nni i d-yettawi aɣrum. Mkul ass yettak-iyi-d lferḥ. Acḥal ayagi ur n-iɛedda ara, asmi seqsaɣ fell-as yiwet n teqcict akken-nni, tenna-yi-d nɣan-asen akk imawlan-is. D ṣṣeḥ a Dda Sliman. Snegren akk tawacult-nneɣ. Lameɛna nwekkel-asen Rebbi wa ad aɣ-ixemmen akka. Ur ttarrat ara ar wulawen-nwen. Mkul wa acḥal i yezmer ad iɛic. Mkul wa acḥal i s-yeɛjel ad iɛic. Wa ad iɛic aṭas, wa ad iɛic ciṭuḥ. Tura kunwi ur xeddmet ara iɣeblan i wulawen-nwen. Akka i yura. A Muḥ, nekk ilaq ad kkreɣ ad ruḥeɣ. Mecɣuleɣ. Ad tesweḍ afenǧal lqahwa, a Dda Sliman. Wellah ma zemreɣ a Muḥ. Ncallah deg lxir. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a Dda Sliman. Ncallah ad nruḥ ɣer lfuruḥ-ik, ncallah. Ncallah. Rǧu ad dduɣ yid-k. Ɛeslama Sliman. Ɛeslama. Ɛeslama. Acu akka k-yuɣen ɛni? Ur sɛiɣ d acu yuɣen. D iɣeblan kan. Aǧ ad kkreɣ ad k-d-awiɣ afenǧal lqahwa, mer ad yefses ciṭuḥ leɛqel-ik. Lɛerq xas ruḥ. Ay tḥezneḍ a baba, ḥemmleɣ amek ur tḥezneḍ. D ṣṣeḥ a yelli ḥezneɣ, lameɛna wa yeḥzen, wa yefreḥ. Ulac wi tt-yufan akken yebɣa. Ula d kemm a yelli ur ttarra ara uqerruy-im, yak? Ḥku-yi-d kan ihi acu akka yellan. Acu am id-ḥkuɣ? Ḍaɛef yiwen ugrud d amecṭuḥ meskin. Kra ttmesriɛeɣ, anda akken ttmesriɛeɣ rrif n lkuca. Mkul ṣṣbeḥ ad d-iruḥ ad yi-d-yefk meskin 1000. Iwweḍ-d lweqt anda i s-nɣan akk meskin tawacult-is. Ah, ya Rebbi meskin. Dayen a Sliman, ur ttarra ara s ul-ik. Ar din akk ad nleḥḥu. Ṣṣeḥ, aql-i qebreɣ, ur zmireɣ ara ad qqimeɣ deg akken ad ffɣeɣ. Ad kkreɣ ad ffɣeɣ, qebreɣ. Sew meqqar lqahwa-nni. Acu kem-yuɣen? Teẓriḍ? Ilaq ad d-taseḍ yid-neɣ. Acuɣer? Acuɣer? Xaṭer iḥkem-iyi baba zewǧeɣ d wayeḍ. A Nasima, ayen akka d-tḍelbeḍ, d lmuḥal ad t-xedmeɣ. Teẓriḍ tadyant yeḍran yid-neɣ, ur teẓriḍ ara? Tamezwarut, melmi kan i mmuten imawlan-iw. Ur zmireɣ ad d-greɣ zzwaǧ akka tura. Allah ɣaleb a Muḥ, kulci s lmektub. Yerna teẓriḍ mačči d lmektub. D baba. D acu tebɣiḍ ad teqsdeḍ deg lehdur-agi? Ur ssineɣ walu, aql-i ruḥeɣ. Uɣal-d ar dagi, uɣal. Amek tenniḍ lehdur-nni, umbeɛd ad truḥeḍ kan akkagi? Ar ɣur-m d aqeṣṣer. Ḥwaǧeɣ ad tt-id-tefruḍ tura. Acu tebɣiḍ ad tqesdeḍ? D acu d-qesdeɣ? Lǧemɛa-agi zdat-neɣ, d tameɣra-inu. Amek? D tameɣra-m? D tameɣra-m? Aql-i ruḥeɣ. Uɣal-d ar dagi! Wellah, ma ya Nasima. Aql-i ruḥeɣ. Uɣal-d ar dagi! Ṣafi ayen iɛeddan irkelli d akken la tettkellixeḍ yis-i. Ha? D lɛeb i leɛbeḍ yis-i a Nasima. Ruḥ ad truḥ, ruḥ ad tzewǧeḍ. Ma wekkleɣ-am Rebbi. A wellah, ay akken i tjerḥeḍ ara tettujerḥeḍ. Ara ayen txedmeḍ ara txellṣeḍ. Azul a Tiziri. Ahla, azul. Lɛeslama-inem, ça va? Ça va, lḥemdullah. Ass-agi très bien, ass-agi. Yelha, atan tferḥeḍ akk. Lḥemdullah, ass-agi yella ujdid. Aw. Ah, ma yebɣa Rebbi. Kemm akked Mumuḥ ihi? Ah, Muḥ dayen iɛedda, iruḥ. Aw, acu-nni akk tayri yellan gar-awen? Acu n tayri di leɛnaya-m? Pizza kan i s-tt-yettxelliṣen tayri. Tura kulci yuɣal d iṣurdiyen. Ɛni ttaɣen-d medden tayri s iṣurdiyen? Atan Mumuḥ d aqcic lɛali. Ur d-nniɣ ara Mumuḥ diri. Nniɣ-am ufiɣ-d axir-is. Axir-is? Deg wacu? Ẓer deg wacu, ass n lǧemɛa-agi zdat-neɣ, ad dduɣ d tislit ma yebɣa Rebbi. Tzewǧeḍ? Ad zewǧeɣ a Tiziri, dayen. Ɣur-k ma tettuḍ, ya. Ihi akka. Kulci mebruk ihi. Barek fik. Ruḥ di lehna. Bye bye. A Nadya, yella wacu akken i d-ḥami? Ala, ulac. I tura, akka i tqableḍ lmexḍaba? K-ɛǧibeɣ ara? Ad tcebbḥeḍ ciṭuḥ, d taqendurt akka ciṭuḥ zeddigen. Tebɣiḍ ad d-tiniḍ tagi tumast? Taqendurt n wexxam tagi. I dayen, d tagi i d-iɛeǧben. Akken i m-yehwa. Jga tura ḥanuc-aɣ-d yiwen ayefki d lgaṭu. Aya. Wa Ḥanuc! Iya, yak ceggaɣ. Ṣaḥ, Ḥanuc. Ad d-tawiḍ snat tqucaḍ n uyefki, akked spaghetti lgaṭu. Ruḥ kan s leɛqel, ah. Aǧu Ḥanuc ad dduɣ yid-k ar tewwurt. Ɣur-k abrid, ah. Ax a Ḥanuc, ur ttɛeṭṭil ara, niɣ? Acuɣer akka teqqimeḍ dagi weḥd-m? Hada. Acu kem-yuɣen? Ad tbaneḍ tḥezneḍ. Ttmektayeɣ lehdur n baba. A Nadya, ayen iɛeddan iɛedda. Imawlan-nneɣ dayen mmuten, ur d-ttuɣalen ara. Tura tewwi-d kan ad nettu, ur nessiked ar zdat acu ara nexdem. Ala a gma, ur tezmireḍ ad tettuḍ wid i k-id-iṛebban. Ṛwan lmeḥna fell-aneɣ. Ar taggara, ur ḥeddren i lfuṛuḥ-nneɣ. Anef-as nekk ad s-hedreɣ. Atan, atan. Aqcic, aṛwaḥ ad k-ceggɛeɣ. Ḥebs dinna, d acu teḥwaǧem ɣur-s? Serreḥ-as i uqcic. D acu-yi? D mmi. Ẓriɣ ara sɛiɣ ula d kenwi. Serreḥ-as i uqcic. Serreḥ-as bac ad nexluḍ gar-aneɣ. Xlaṣ. Mačči ara d-awsen i ken-ixuṣṣen. Mačči ara d-awsen. Serreḥ-as. I ken-ixuṣṣen. Ruḥet ad yessal Ṛebbi fell-ak. Mazal sɛiɣ leḥsab yid-k a Mbarek. Sidi Ṛebbi ara ken-iḥasben. Ruḥ ad yessal Ṛebbi fell-awen. Ulac acu k-yuɣen a Dda Sliman? Ulac acu yuɣen a tarwiḥt. Anda akka tettedduḍ? Ceggɛen-iyi-d ad d-awiɣ lqeḍyan. Iyya ad dduɣ yid-k, ad teqḍuḍ, ad k-awiɣ alamma d axxam. Ruḥ tura ad teqḍuḍ, ayen i yellan deg uxxam-nwen, awi-t-id, i d-tafeḍ kan dagi. Ad k-awiɣ alamma d axxam, ya. Azul. Sama ya Baḥan. Kečč tlata yufkan i d-yufgan. Awit. Ayefki. Tfakka. Kien lgaṭu. Attan. Agdara, alfrak. Ṣaḥit. Cɣel. Ma waki d lḥeqq-ik. Lḥeqq-iw. Ṣaḥit ay aɛezzu. Nniɣ a Sidi Ṛebbi, sɛiɣ ara akk zzheṛ. Xaṭi, qrar akka, tesɛiḍ zzheṛ. Ula d kemm ad d-yas lmektub-im, ncallah. Wagi d lmektub n Sidi Ṛebbi. Akken qqaren at zik, Ula deg ugrib yella leṣliḥ. Akka a gma. I nekk? Yak teẓriḍ acḥal aya myussaneɣ nekk d Nasim. Ma ass-agi tbeddel-iyi s iṣurdiyen. Ass-agi ara teddu d tislit. Ma ula nekkini, nekk sɛiɣ akaddu ar ass-a. I dadda teǧǧa-k yerna terniḍ-as akaddu? Teǧǧa-yi yerna s-rniɣ akaddu a Ḥanuc. Wagi d ṣṣerf-is ara s-rreɣ. Tura leḥmala tuɣal d idrimen. Ur sɛiɣ d acu d-yeqqimen. Qlil n win iḥerzen iman-is, yeṭṭfen di tjaddit-is. Ɣur-m lḥeqq a weltma. Ihi, nekkini ilaq-iyi ad ɛeddiɣ. Acu ad ɛeṭṭleɣ ciṭuḥ. Ur yettayes ara. Kker a Ḥanuc ad tedduḍ yid-i, ḥwaǧeɣ-k. Yerbeḥ a dadda. الله يخليك يا سيدي. الله يخليك، يعطيكم الصحة. Nasima, ur d-wwiɣ ara kadu, imi tḥemmleḍ iṣurdiyen a taḥbibt-iw. Wwiɣ-ak-d kan d iṣurdiyen. Ṣaḥḥit, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Maɛlic. Nniɣ-am-d, aṭas n yinebgawen i d-yusan, Allah ibarek. Aṭas n yinebgawen. Tuqeɛ-as deg yinebgawen. Lmuhim d kečč. Ṣṣeḥ. Ṣṣeḥ. Ulac acu yellan. Awi-d argaz wali. Acu d-tedda Muḥ-agi? Mačči d iḥeckulen a baba. Acu waliɣ, acu s-txedmem tagi a Nasima? Kemmini tagi? D l'histoire taqdimt, dayen. Anwa-t wagi? D acu-t wagi a Nasima? D acu-t lifuṭu-agi? Acu-t lexdeɛ-agi? Tagi d l'histoire taqdimt. I teḥka ɣef l'histoire-inem. Ax! Ɛac l'histoire-inem tiqdimin. Ur d-ssufeɣ ara yid-m nekkini. Leɛnaya-k. Ḥbes, ḥbes. Awi-d kan iṣurdiyen-iw ar da. Ur rbiḥeɣ ara fell-asen. Ṭṭef, ṭṭef. Ad terwuḍ lḥubb, ruḥ ad ten-id-tawiḍ s iṣurdiyen. Ar tawwurt n Ḥanuc. Azul a Nadi. Azul. Acu akka kem-yuɣen? Anda kem-ǧǧiɣ kem-id-ufiɣ. Dayen a gma, aṭas i iɛeddan fell-i. Ur ttxemmim ara aṭas a Nadiya. Ttruẓ ara aqerruy-im. Ur teẓriḍ acu ɣ-d-yettheggi Sidi Ṛebbi. Ya xula, nekkini ass-agi ttefriɣ d Nasima. Dayen. Dayen. I Ḥanuc-nni sani yuɣal diɣen? Tura i d-yedda yid-i dagi. Wa Ḥanuc! Ḥanuc! Ugadeɣ ad yeffeɣ ɣer berra a Nadiya. Acu ma yeffeɣ ad d-iẓer imeddukal-is? Mačči ar imeddukal-is i yettruḥu. Nnan-iyi yettruḥu ɣer tmeqbert. Wa Ḥanuc! Ad ruḥeɣ ad t-id-awiɣ ad d-uɣaleɣ. Rǧu, rǧu. Ih. Ass-agi neɛzem-d ɣef yiwet tyita. Ilaq ad d-nawi iṣurdiyen ɣer lpatron. Aṭas i s-nɛeṭṭel. Ad nečč takeṛṛust dagi, ad nruḥ ɣef uḍar. Acu tenniḍ? Cedhaɣ-k baba akked yemma, bɣiɣ ad ken-ẓreɣ. Akersi! Akersi! Acu k-id-yewwin ar dagi? Acu ur d-tehder dagi? Cedhaɣ baba akked yemma. Dayen tura. Cedhaten akk a Ḥanuc, lmeɛna mačči akka. Dqiqa kan. Fell-ak a Muḥ. Ẓriɣ keččini, ḥala anda tettɣaḍ teffɣeḍ, ah? Ayen yettuɣal ara. A Ḥanuc, yernu tettuɣaḍ amkan-nni anda akken truḥ sgellin. Mliḥ ara umkan-nni. Aha, dayen tura maɛlic. Nniɣ-ak, acu tennam lukan ad nerr tuqqna tuffra? Ẓriɣ ad tferḥeḍ. Anwa ad tt-yaɣen ihi? Kečč. Acuɣer d nekkini? Ameqqran. Awah. Yerbeḥ. Aha, wiha. Ad ḥesbeɣ ar 10. Aya, ɣiwel, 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 ɣiwel. Yiwen. Sin. Tlata. Rebɛa. Xemsa. Setta. Sebɛa. Allô, Dda Lbacir. Mister, azul. Dayen, tefra temsalt. Tefra. Ṣaḥitu. Heggiɣ-d iṣurdiyen-nneɣ. Idrimen-nwen azekka, ncallah. Timlilit deg temda. Tamda? Yerbeḥ, timlilit di temda. Awi-yaɣ-d kan laman-nni-nneɣ. Ciao. Ṣaḥ. Aqcic-nni amecṭuḥ-nni ur t-nufi ara. Aqcic nufa-t neɣ ur t-nufi ara kif kif. Lmuhim ad d-nawi iṣurdiyen-nneɣ. Atan, atan anda ɛeddan. Ass-agi anda bɣu yulin, ilaq ad ten-id-neṭṭef. Teẓriḍ d acu i ɣ-d-tenna ḥaḍarat, l'enquête-nwen? Anda bɣu yulin ad yi-d-jebden. Acuɣer ur d-wwiḍeɣ ara? Aql-i dagi. Nekk ma nniɣ-d awal, d awal. Azul fell-awen. Slama a lpatron. Slama. Ça va? Anɛam. Acuɣer-nneɣ? Nusa-d ad nawi iṣurdiyen. Akka. Kid leslaḥ-nni win ur yeddi ara di leḥsab. Sɛiɣ yiwen imeslayen, ɛeddi kan ar dagi. Tesɛam lkuraǧ, ah? Tenɣam tirwiḥin ɣef ddemma n yedrimen. D akka tenɣam wigi i tzemrem i tenɣam nekkini. Ad tawim imelyunen. Rju kan, rju kan, aqcic-nni waqila d Ḥanuc i la yettru. Muqel kan, wa Ḥanuc. Waqila d Ḥanuc. D Ḥanuc. Acu k-yuɣen? Bismillah. Wa k-yewwet? Acu k-yuɣen? Dda Lbacir yessengren tawacult-iw. Amek? Dda Lbacir yessengren tawacult-iw. Ayhuh! Wa Belqa, kker sin fell-ak ad nɛeddi s axxam, ad neddem leṣlaḥ-nneɣ. Ma ilaq ad ten-nessenger, ad ten-nessenger. Sɛiɣ lehḍra yid-k. Ass-agi nusa-d ad nawi leɛmer-ik. Sers ṛṛeḥ-ik ɣef ṭṭabla. Nniɣ awal, ma nuɣal ar ccɣel-agi, ad ken-leqḍeɣ d lqeḍ. Ǧǧet-iyi ad hedreɣ d mmi-s n gma. U kenwi smeḥsiset. Sers leṣlaḥ-ik. Qerreb-d a Ḥanuc a mmi. Ayɣer, ayɣer a Dda Lbacir, ayɣer ad tessenɣeḍ tawacult-iw, ayɣer? Uɣal-d ar Iberdan, tewlef ara temsalt. Tura nwali udem-nsen. D kečč neɣ d nekk? D tidet a Ḥanuc ɛemmi. Nekk i yesnegren tawacult-nneɣ. S kra n win d-yudren tilisa n lejdud, d nekk i t-yenɣan. D acu kan, lḥemdullah, i yi-d-tegriḍ keččini, meqqar ad twerrteḍ tilisa n lejdud, akked wayen i k-d-ǧǧiɣ. Ihi kkes aɣbel, ǧǧiɣ-ak-d. Ǧǧiɣ-ak 350 ikṭaren n wakal. Akked 15 melyar i lbanka. Akked l'entreprise ixeddmen iberdan. Wigi, ilaq ad ten-tḥerzeḍ. Kemmini ad tettṛesiḥeḍ. Xaṭi, ur k-rennuɣ ara. Kečč tura i d-tekkreḍ ɣer ddunit. D kečč ara d-yebdun tawacult. Nekkini ur sɛiɣ ara dderya. S kra n wayen i zerɛeɣ, tewweḍ-d ssaɛa ideg ara t-id-megreɣ. Ḥader ad k-iffeɣ leɛqel a mmi. لا إله إلا الله محمد رسول الله. يموت. Kecmet. Ḥaḍrat. Ɛeslama-nwen. Mselxir a ḥaḍrat. Ɛeslama. Nufa-d win ixedmen tiwaɣiyin-agi. Lameɛna, yessaweḍ almi yenɣa iman-is. Dagi tekfa l'enquête. Eh oui, d tagi i d ddunit. Win ixedmen kra ad t-ixelleṣ. Ḥaḍrat, bac nessiweḍ ɣer wagi, almi s-necbu merra. Kunwi yeɛṭiken ṣṣeḥḥa, txedmem lmeǧhud-nwen. Ruḥet ad testeɛfum. Ṣaḥit a ḥaḍrat. Ur yefka walu maca leɛbeḥ. Yettwaɣ uẓawali mecṭuḥ. Ya tebɣiḍ ad temmteḍ? Kečč. Ili-d a mmi deffir. Acuɣer i d-tgezmeḍ abrid? I lwaldin-ik ay k-ttaken ara teččeḍ? Ih. Ha? Mmuten. Mmuten? Anwa i ten-yenɣan? D axxam n Dda Lbacir. Axxam n Dda Lbacir? Ɣef acu? Ɣef tilisa n lejdud. Tilisa n lejdud? Mbeɛd keččini ar wuɣur d-tegriḍ? Weḥd-i. Ulac akk ur tegganeḍ, berra tettnusuḍ? Ih. Ini a mmi akka s axxam ar ɣur-i. Ih. Akka Rebbi a memmi, ad teččeḍ, ad tesweḍ, ad k-ssirdeɣ yakk, ad k-d-aɣeɣ leqcic diden. Xaṭ, xaṭ, ttqelliq ara iman-ik. Amek ad tegganeḍ da? Ad ččen wuccanen. Mazal-ik d amecṭuḥ keččini. Ad tegganeḍ akka deg ubrid? Xaṭi, xaṭi, err-iyi anda d-tewwiḍ. Ala, err-iyi anda d-tewwiḍ. Acuɣer i tqellqeḍ akk annect-a? Ad tegganeḍ deg iberdan? Deg ubrid ad tegganeḍ? Lḥu a mmi s axxam. Xaṭi, err-iyi anda d-tewwiḍ. Ala, err-iyi. Xzu cciṭan. Sers-iyi da, dagi d-tewwiḍ, sers-iyi. A mmi, abrid, abrid. Ala, sers-iyi, sers-iyi. Dagi ad k-serseɣ? Ih. Ax tura d-tekka cṭaḥ umṣaf. Xaṭi, ur ttqelliq ara iman-ik, ur ttqelliq ara iman-ik. Mi ttḥadar iman-ik, ɣur-k tezger kan abrid s leɛqel, ha? Ih. Ṣaḥit a mmi-s n tfamilt. Ṣaḥit ya. Mselxir, lɛeslama weltma. Nniɣ-am, bɣiɣ ad kem-steqsiɣ. I leɛnaya-m, ur twalaḍ ara akk Ḥanuc, mmi-s n Dda Meqqran, ad ten-irḥem Rebbi? Lukan ad k-iniɣ iḍelli mi d-ffɣeɣ tameddit n lxedma, la pharmacie, walaɣ-t iɛedda abrid n uzaɣar. Deg ubrid uzaɣar? Ih, deg ubrid uzaɣar. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa weltma, ṣaḥḥit. Ḥanuc! Ḥanuc! Akka! Akka! Ufiɣ-t deg yiwet n lexla, ddaw tzemmurt. Ɛerḍeɣ-t akk i yi-d-ihḍer deg um, atan wwiɣ-t-id ar ṭṭbib. Qqim kan di leɛnaya-k, ad nsiwel dagi. Leɛqel kan. A ṭṭbib, a ṭṭbib. I leɛnaya-m, d acu i t-yuɣen? Tqelliq ara. Ad s-nexdem les radios, les analyses, après ad nwali d acu i t-yuɣen. Ṣaḥit a ṭṭbib. Ncallah ḥaca lxir ad yili. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. A ṭṭbib, i leɛnaya-m, ur d-tennam ulac acu i t-yuɣen. Ur tqelliq ara. Bon, d'après le bilan i d-yeffɣen akked la radio, ilaq ad ixdem opération en urgence. Opération? I wacu-tt? Nufa illa kra i yečča d aqdim yewwḍen deg l'estomac. I leɛnaya-m, ur d-tenniḍ acḥal ara ɣ-d-teɣli l'opération-agi? Xaṭi, ur tqelliq ara ɣef udrim, aql-aɣ dagi i wakken ad ndawi imuḍan. Mačči d adrim i nettḥewwis. L'essentiel aqcic-agi-nni ad yeḥlu. Ad neṭṭef deg Rebbi, wala nruḥ ad nexdem akk tazmert-nneɣ, ur tqelliq ara. Ṣaḥit a ṭṭbib, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Ad kem-isdum Rebbi a ṭṭbib. A ṭṭbib, a ṭṭbib, i leɛnaya-m ur iyi-d-tferḥeḍ. L'opération tenǧeḥ, nḥemd Rebbi, ad t-neckeṛ. Terna, nekkni s ixeddamen akked le directeur la clinique-agi, neqsed i wakken ad k-nɛiwen. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa a ṭṭbib. Ad ken-isferḥ Rebbi. Ad wen-ifk Rebbi lebɣi n wulawen-nwen. Ɛeslama a Dda Ɛebdelqader. Ɛeslama a Si Lqader. Ansa akka d-tekkiḍ? Si sbiṭar. Lxir kan. D mmi-s-nni n Dda Meqqran, ad t-yerḥem Rebbi. Ma yella kra tenwam, ad t-id-nsellek. Ula deg wakka ad ruḥeɣ ɣer ṭṭbib, ad ɛeddin 30 imelyunen i d-yessuter. Kul yiwen ad yelhi d yiman-is. Ad kker fell-ak ad nruḥ. Ruḥet kan, ruḥet. A Sidi Rebbi ur yeǧǧi yiwen. A Sidi Rebbi leɛnaya-k. A Sidi Rebbi leɛnaya-k. Semlil-iyi d lmumnin ad dawiɣ aqcic-inna. Mselxir fell-awen. Mselxir, xir ncallah, acu teḥwaǧeḍ? I leɛnaya-m ur yi-tefkiḍ ciṭuḥ n lweɛda, sɛiɣ amuḍin. Keččini tesɛiḍ amuḍin, berka i ttmesxireḍ dagi fell-aneɣ. Ruḥ kan temmteḍ anda nniḍen, axir-ak. I wudem n Sidi Rebbi. Xaṭi, ulac lweɛda, ffeɣ-iyi syagi. Nṣeḥ-iw am d-hedreɣ. Ffeɣ-iyi syagi i d-nniɣ. I wudem n Rebbi, Allah, nṣeḥ-iw am d-hedreɣ. Xaṭi, ulac lweɛda, ffeɣ-iyi syagi. Aha! Sɛiɣ ciṭuḥ n ṣṣerf, am t-id-awiɣ, ad t-id-rreɣ d les billets. Acḥal n ṣṣerf-agi tesɛiḍ? Ayen yellan am t-id-awiɣ. Ruḥ. Ma ttɛeṭṭil ara. Ɛeslama Sliman. Ɛeslama, tessewjdeḍ ṣṣerf-nni neɣ xaṭi? Aha, yella swaswa melyun. Lameɛna ad t-awiɣ. Sani akka ara t-tawiḍ? Ad t-awiɣ, aqcic-nni meskin deg sbiṭar, amecṭuḥ-nni. Cerḍen-iyi-d deg-s 30 melyun, i wakken ad idawi. Amek meḥsub? Acḥal aya la tessutureḍ deg iberdan, ass-agi tebɣiḍ ad tt-id-tleɛbeḍ fell-aneɣ d amɛellem, ad truḥeḍ ad tsellkeḍ dderya n medden? Wagi d ccɣel-iw, mačči d ccɣel-im. Axxam-is yeǧǧa-t i laẓ, iruḥ ad isellek dderya n medden. Kay d ddunit. Ax, ṭṭam, ṭṭam. Ur tɛeṭṭleḍ ara. Acḥal i yellan dagi? Amelyun. Amelyun tḥesbeḍ-t? Dagi amelyun, dagi 500, dagi 500. Ṣafi amelyun, tḥesbeḍ-t? Ayen yekfa laman gar-aneɣ. Ad s-nɛawed ɣer leḥsab. Amelyun, un, deux, trois, quatre, cinq. Ax. Ay, yecfa Rebbi. Yesɛa ya Rebbi. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Ulac aɣilif. Mselxir fell-awen. Mselxir ay argaz. Asma tamɛellemt. I leɛnaya-m ur iyi-tefkiḍ ciṭuḥ n lweɛda, sɛiɣ amuḍin. Ur yelli d acu zemreɣ ad k-xedmeɣ ay argaz, tala mɛellemt tehder d yid-s. I tura keččini yal ass akkagi? Bezzaf, yella win ur k-nessin ara. Kker ad telḥuḍ di leɛnaya-k. Ruḥ ad temmtreḍ anda ad temmtreḍ, ah. Lḥu! Ddem iberdan-ik. I leɛnaya-k, d amuḍin i yesɛiɣ. Kker ad telḥuḍ ɣef yiman-ik, yella win ur k-nessin ara. Aya, ddem iberdan-ik, aya lḥu. Sɛiɣ ciṭuḥ n ddheb deg uxxam, ad k-t-id-awiɣ ad t-taɣeḍ? Sɛiɣ keččini ddheb? Ruḥ ṭṭal-awi ddheb wali. Yerbeḥ, ad d-uɣaleɣ. Ara k-nettraǧu. Ɛeslama Sliman. Ɛeslama. Ruḥ kan awi-d afenǧal n lqahwa. Sɛiɣ lehdur yid-m sagi. Xir kan. Baba, ur ttzeggit ara ɣef imuzanen. Acuɣer zeggiɣ ɣef yir? Yiwen uqcic-agi d amecṭuḥ i yuḍnen. Lwaǧeb fell-i bɣiɣ ad xedmeɣ i wakken ad t-id-dawiɣ. Ad jemɛeɣ iṣurdiyen ad t-dawiɣ. Lameɛna ur ilaq ara ad skecmeɣ annect-agi ɣer uqerruy-iw, mecṭuḥ d kemmini. Ax lqahwa-ik. Ig Rebbi d lxir. Wellah ma ẓriɣ ansi ara m-d-bduɣ. Ad m-d-iniɣ ṣṣeḥ. Yewweḍ-d lweqt anda ara yi-d-tefkeḍ ddheb-nni ma t-zzenzeɣ, i wakken ad d-sellkeɣ aqcic-inna si sbiṭar. Amek? Ddheb-iw? Yak teẓriḍ asmi nejmeɛ s tyellit-nneɣ asmi ara teddu d tislit? Yelli-tneɣ tesɛa lweqt. Yella Rebbi ad d-yefk s yal-ass-nni. A Sliman, di leɛnaya-k ur ttɛawad ara lehdur-agi. Teẓriḍ belli d ddheb-nni kan i nesɛa. Axxam-agi mačči d ayla-nneɣ. Lukan ad ɣ-ssufɣen si sya ar azekka, ulac anda ara neddu. Ur nesɛi ara s wacu ad nɛic. A tameṭṭut, i leɛnaya-m, i leɛnaya-m ur iyi-t-id-tefkiḍ, d llufan ad t-sellkeɣ. A Sliman, a Sliman, di leɛnaya-k, kker-d. D lwaǧeb fell-i. Tawacult-is akk temmut, ulac wara inadin fell-as. Ala nekkini i d-ifka Sidi Ṛebbi ɣer lǧiha-s. Ur zmireɣ ara ad k-t-id-fkeɣ. D ayagi kan i nesɛa. Tarwiḥt ad tt-sellkeɣ a tameṭṭut, i leɛnaya-k. I wudem n Sidi Ṛebbi ur iyi-t-id-tefkiḍ. Xaṭi a Sliman, ur ten-id-ttakeɣ ara. Ur tteksireɣ ara yid-m lehdur, ad m-d-rnuɣ sin imeslayen. Ad iyi-tefkeḍ ddheb-agi-nni ad t-zzenzeɣ ad sellkeɣ aqcic-inna, neɣ ur kem-ssineɣ ur iyi-tessineḍ. Amek? Ẓẓay lfiraq! Imi tewwḍeḍ ɣer ccɣel-agi, ad kkreɣ kan ad k-ten-id-awiɣ, ur yi-teǧǧiḍ ara lḥel.